Bosque seco ecuatorial. El bosque seco ecuatorial, o también llamado región tumbesina, región natural de Perú y Ecuador. Está constituido por ecosistemas del bosque seco tropical y se encuentra ubicado en la región costera del Pacífico y la línea ecuatorial. Posee un clima seco tropical con alternancias de estaciones secas con lluviosas. Según Antonio Brack Egg, constituye una de las ecorregiones del Perú, tal como lo reconoce desde 1987 el Instituto Geográfico Nacional del Perú. El bosque seco ecuatorial comprende grandes extensiones de los departamentos de Tumbes, Piura, Lambayeque y el norte de La Libertad, así como el piso inferior del Valle del Marañón, donde las precipitaciones son bajas debido a que la cordillera andina impide el paso de las nubes. Ambos sectores se encuentran conectados a través del paso por Cuya, que es la depresión más baja de los Andes en nuestro país, y está ubicada a 2100 altitud, de 0 a 2800 metros sobre el nivel del mar. Clima: hacia el oeste y el sur es cálido y seco. Hacia el este es fresco por el aumento de altitud. Hacia el norte es cálido y húmedo. Temperatura: media anual entre 23 y 24 grados centígrados. Precipitaciones muy variables, de 500 milímetros por año hacia el norte a 100 milímetros por año al sur. La época de lluvia se da entre diciembre y marzo. El resto del año es tiempo de sequías. Las lluvias reverdecen el bosque y las estepas que estuvieron secas, dándole otra fisonomía. Relieve: principalmente llano, con algunas ondulaciones, sobre todo hacia el norte y el oeste. Hacia el sur y el este presenta zonas montañosas. Suelos: por lo general son del tipo árido. En las planicies hay suelos arenosos y salinos. En los valles predominan los aluviales. En vertientes y zonas montañosas son pedregosos. Ríos: los más importantes son el Zarumilla, Tumbes, Chira, Piura, Chamaya, Chinchipe y Marañón. Valor cultural y natural. El bosque seco ecuatorial tiene un pasado histórico muy rico, pues ahí es donde se asentaron las principales culturas prehispánicas del país, tales como Moche, Chimú, Sicán, Lambayeque y Vicus, que nos han dejado numerosas manifestaciones de su arte y cultura, con el fin de conservar la riqueza natural y cultural de esta ecorregión. Se han creado áreas protegidas de gran importancia como el Parque Nacional Cerros de Amotape, el Santuario Histórico Bosque de Pomac, reservas del Laquipampa y el Algarrobal El Moro. Flora. Las principales formaciones vegetales de la ecorregión son: número 1, el bosque seco, con árboles caducifolios y plantas epífitas, que dependen de las lluvias. Aquí destacan el ceibo, angolo, porotillo, guayacán, hualtaco y papelillo. Número 2, la sabana, conformada por árboles de zapote, faique y algarrobo, que se desarrollan en las planicies. Destacan el ceibo, hualtaco, algarrobo, zapote y faique. Número 3, el bosque de galería, que depende de las aguas subterráneas. Destacan el faique, algarrobo, sauce, pájaro bobo, caña brava y carrizo. Número 4, los bosques de algarrobo, de gran importancia en la ecorregión,
pues controla el avance de los desiertos y las dunas, provee de abono orgánico al agro y brinda alimentación a los hombres y el ganado. Sancarranca. Fauna. Las especies más representativas del bosque seco ecuatorial son aves. Se encuentra la pava aliblanca, chachalaca de cabeza rufa, picaflor de Tumbes, estrellita de cola corta, loro de frente roja, paloma peruana blanca, pericos, pacholoro o macareño, cola espinas, cabecinegra, hormigueros, de collar o de cabeza gris, pájaro del Inca, de ala gris. Mamíferos, se encuentra el oso de anteojos, osos hormigueros, común o amazónico, ardilla de nuca blanca, ratón orejón jerbito, zorro de sechura, zorrino hocico de cerdo, gato montés, ocelote, puma, venado de cola blanca, sajime. Reptiles, se encuentra la iguana, pacazo, camaleón, lagartija, saltojo, boa, macanche, serpiente de coral, culebra del sol, culebra gato, serpiente ciega.